خلق، من شر ما خلق، من شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. Shikaya ngono, shaika wadjili ya ukaya risomeze aya izo, ili rizunguwe, rizunguwe ze madhwamana hatru, owarohao, owandjia. Ngimi pvanu siku ya leo yinu, ha mwonano mashuhur, ikao harumwa omkontsi unu ngasina nusu ya taabu na nusu ya furaha. Nusu ya taabu hapvo ikao rikana dhwamana pvanu, urirontsi ya rifikirize roho, heze roho, he roho, na dhwamana tsena, uridjiliyo pvanu, uriko umwandza, si wandru wa dahoni hunu, rangu zamani. Apvo nge sha nimisa pvanu, uka nimwelesheni barnamaji yahe makalima matukufu yadjo utekeleziwa pvanu. Ikao enda mne barnamaji ya panga, ngadjoka na hutuba nne. Yo hutuba ya mwando, ngedjo fanyiwa ni mdzima miongoni ne maduanye wahe le daho linu. Zuki watru Said Ibrahim Manswab, ngadjoka na hutuba ya pvili, idjo utekeleziwa ni mwandzishi jimla wahe wizara ishuhuliana ne le daho linu, ni de information, mtukufu Ali Mohamed Hassan, wadjau derkane ya hutuba mashuhur yahe mwananyasi mudiru rakana sinaye pvanu ha wema, Mohamed Hassan Kapashia. Apvo nge ridje rishiliye ye hutuba idjoka urimakinisha, irimaliye harumwa muda mwindji, insha Allah, ya zuki watru mwananyasi, mwandzani watru, Ibrahim Ali Said Felix. Apvo nge apvo tsina ulatsa wakati. Apvo ikao ngasi harumwa wakati mdziro wa taabu za uwade, ikao Mwenyezi Mungu ngudjo upvua pvanu, ikao Mungu apvendze haraka, insha Allah. Ngamdjo enda na ukaribisa e mwananyasi Said Ibrahim Manswab, yatekeleze e kalimati shukra na mdjo mwema wahe mwananyasi Felix. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi, tengwe djitukufu, mwahadja harumwa ye shughuli inu, ngarimbushironi mdjo mwema harumwa ye daho lahe Radio Ngazidja, na ubushiri hali kadhalika mdjo mwema he dhwamana wa nyumeni na bwana Ibrahim Ali Felix, ikao ngapvo mdjuwao, oyi mndru mashuhuri wahe hamwe zi hazi zenu. Basi na wakati pvanu renshi sine mwananyasi Kapashia, ikao kiasi ya maha mili uhe yaharumishi harumwa ye daho linu harumwa amani na uwandzani na mwishiliano. Apvaha Mwenyezi Mungu hadjaaliya ngu harumwa dhwamana ikao ngazidjoka hu harumwa zinu ikao ngwapvendze, yadoreshele. Apvo nge, ikao nge shamba shinu, ibushile marahaba e madhwamana, randzi mwandzishi jimla wahe wizara, randzi ye dhwamana wahe matangazo, e madhwamana wasabiki wa hu wahe matangazo, Ben Abdou na Lidjaye, le tengwe kuu djitukufu la radja pvanu, ribushukuriani na marahaba mendji, na ukaya ngadjo waswili o malahoni, na mdjo mwema hanyu, mashallah, alhamdulillah. Na wakati namba ukari shukuriye mdzadze, mshe wa directeur Felix, ne tengwe la mdru pvapvanu. Ngadjo para dhwamana wa wizara na jimla Ali Mohamed Hassan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد. Kwezi bwana député, ha wakili ye mawakala wahe daula, na ne madhwamana wa sirikali heze daraja zaho zontsi walo hanu. Kwezi ulemengu wa matangazo, au he sura ya zuki watru Ibn Abdou Said, na Lidjaye bwana mona pvanu no watukufu waho ulemengu wa matangazo, kwezi madhwamana wahe daula yahatru. Mlo pvanu, heze daraja zahanyu zontsi, kwezi wazee wahatru, mahudhuria pvanu, mashabab, watukufu watrangazadji, wahe le daho linu, ne malaho ya matangazo yahatru yontsi, wanashe wahatru watukufu, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ha wakala wahe waziri wahatru, ushirikianao ne matangazo, zuki wangu, mwandzani wangu Ahmed Djanfar. Tsihimi pvanu, hosoni mweze wadjihi nyi tukufu zahanyu, nizirenge ushahidi, rimwehe ntsi kirasmi, e mwana hanyu, mwana hatru rimwandzao, mrumishi wahatru wa kawaida, mwana hatru Ibrahim Ali Said, udjuhaliho ha ismu mashhur ya Felix. Kalima mbili ili niwasaishe e makalima yahangu. E Radio Ngazidja inu nde mimbari yahatru si wa Ngazidja. Sawa ne ya Ndzuwani, sawa ne ya Mwali. Apvo nge ngamdjo trende nishukuriye e dhwamana yaka pvanu roho, heze dhwamana ndziro yaka nizo pvanu. Mwanama, mwanashi wangu, Mohamed Hassan Kapashia, hauka e dhwamana yahe kaidjaka nyangu, no hashindi hazibiti o wastwa wa mwendo wema wahe le daho linu. Ro wandru hazi, ho wafukiana nao. Re zombo zidziro yaka nizo, zatsuka ya harumwa hali ndjema, ili ye Ngazidja ike harumwa matangazo mema. Apvo nge lazima nimshukuriye, ngudjo ndo eleza ze dhwamana no udziro yaka nuwo pvanu. Ho ushahidi wahanyu kwezi watukufu, nimwambiyeni uka Ibrahim Ali Said Felix, waye nde mdrume udjo alole le daho linu leo. Apvo nge haina mdzima ndasi udjuo ze swifa zahahe, e manera raisi wahe daula ya mtsunguwa, ne madhwamana wahatru wa mtsunguwa, iyo tsi ndrongoo za tsodjiburi za namna inu, sha hastahiki ze dhwamana zinu. Na si sontsi piya rike uziombeya. Apvo nge tsina uletsa upande wahe ze swifa rizidjuwao za Felix, sha ndo mwombeya dua, Mngu yadjaaliye ze dhwamana zinu zike mwafaka na ye randzi, zike mwafaka ne le daho linu, zidje zifayi e daula kamili, insha Allah. O Wangazidja, nanu Wakomoro wontsi, wadje washukuriye o msafara wahe oharimwa ye Radio Ngazidja. Ili nitimizi, ngaritsahao kwezi warumishi wahe le daho linu, nyi ma journaliste, rike na mdjibaliyo he kawaida ya journaliste. Mrenge mfano wahe mazuki wanyu, Swalihi Ntso yapvo, mze wahatru Ibn Abdu Said nge yapvo. Matangazo, yo tsi nde na ndrongoo za djuba, tsi nde na ndrongoo mndru yazishiya ho ndziyani. Baishe uzienshi, sha ngapvo omtsudjo wahe makalima. Mndru yayambe, namna yatsodjo kuwasheo, namna yatsodjo tumba mpaka, namna yatsodjo ndiya harumwa mumva watsorehusu. E journalisme, linu katiba, unu namna ya waenshi, linu e wijha, kainde katu ya pouvoir. Yapvo lazima ritukuze, lazima rihishimu, ridje rimérite, o wadjo hudja baanda sisi, washukuriye ukaya riwatsimbiya mishindzi mema. Tsina udjo utimizirani dja shukuru ya Ibn Abdu Said, no wanama wa ulemengu wa matangazo wahudhuriya pvanu, na mkeradhi nimwombe Felix, dua ndjema, Mngu yamnike ushindzi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sana kotsi la sa tsena lahe mudiru roho, emana rikana nasi na pvanu hawema, haidja na mdrongo. Hari kwa na mudiru, shana mkwale kotsi lahe. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ehandani ngamshukuriyo. Eka tsitsehe apvo, mana pvo ngamtsehe wondo ukaya ngamshukuriyo mwanama Felix. Udjo yarenge ze dhwamana zinu, nimwambiye ukaya handani djo mwema, wa khairi na salama. Yadje yaangaliye owananya tsena, wafanye hazi wadzima. Odjiferesha mimi ndo ukaya, yo tsi mazoweya, sha nge bidi ndjifereshe, mana tsika pvanu, alhamdulillahi rabbil alamina. Tsika wishilizana no wandru piya. Tsikazana, alhamdulillah, tsibahala le daho ha amani na usalama. Ntsina huamba ukaya, mana mkodo amba ukaya natsifanya ndro. Sha ngamdjo ukaya wandru ndasi pvoko warienshi pvanu, waono ukaya ze ndrongoo rafanya, ngapvo izo rashinda rafanya, ngapvo izo ratsushinda rafanya, pvoko iyo wadjibu haina mdzima ndasi harumwa ye dunia. Yapvo ndo ukaya nganipveshelo mwanama nimwambiye ukana yadje mdjo mwema. Nimwambiye ukaya le daho linu, li daho laho, hau li daho lahatru. Ukayo sisi wasaya ritsuenda zatru, ngarendo zatru, heze roho djao, sha ze fikira, neze nia, ngizo pvanu. Nimwambiye ukaya yatsione ndziro, mana ngena mina ndrongoo zindji nizidjuwa harumwa daho linu, zindji halisi. Ngapvo zembi, ngapvo zendjema, pvoko izo kawaida ya nda hizo kawaida si. Yatsilo kana ukapvala directeur kapashiya kapvanu wantsu, na nipare, Yanambi pvo kapashi, pvala ngamina ndrongoo pvoko ntsuzelewa, e pvala mkawendadje, e kala mkau fonctionner dje, pvala mkawendadje. Hama makalima mendji pvoko, alhamdulillahi rabbil alamina, ndami naye rikantsi rihadisi. Ngamfikiri ukaya, eka ridja apvo, tsidjo mwambia ukaya, yatsidje eka hadja, ngebidi uya analyser mbapvi, yaone le daho namna lilio, ne ze namna lilio. Ngamfikiri ukaya wandru wambe ha pvanu, risika, risana, rifanya mahadisi, ndasi nao, mi tsika harumwa mahadisi yao, ndo ukaya ngariomba o Mungu. Mana pvanu, ngariomba o Mungu, ndo ki mndru aombe Mungu, Mungu kapva mndru eka ngwandzo. Sha he mahadisi rafanya à travers yo ministère de l'information, na epvahe, na raisi, na izo pia, ngamfikiri ukaya warenge miadi na ahadi ukaya yende mndru pvoko, ngudjoka pvwadzima ne personnel ya hunu dahoni, yashinde, yaendese le daho. Yapvo ndo ukaya, mimi, ngamwambo ukaya tsika pvanu, alhamdulillahi rabbil alamina, kapvatsi mndru yakaudjua ka mi directeur. Wasiya ni mnikao, na wasiya mtiti. Kapvatsi mndru yakaudjua ka mi directeur, no tsu ka mi tsi directeur. Ngamiswiri wandru walo pvanu pia, ngamwadjuo ze surwaya. Sha eka kwadjambiwa ukaya directeur nduwo kwadjaka udjua. Emana zila hindri, tsikana volonté yahangu nele daho. Tsikana volonté yahangu nele daho. Pvanu mimi kabla rani djadja pvanu, sha mimi mndru wa mitsotso mindji. Alhamdulillah, nga wandru ngwadjo zishukuria, ngwadjo ziona, ngwadjo zendelea ndo ukaya, mi kalala, mi kakantsi. Mana ze faida zihundrwa dahoni hunu, ngarihundrwa hasibabu eka le daho ngili. Yapvo ndo ukaya, rende hata ri, polele daho hata ridji. Nudjua utswa le koti, tsihantsi. Nudjua tsiya ze ntsa sous-vêtements dja tsihantsi, tsiya mwa piloni, tsiya harumwa izo pia, tsiheya, tsangalia ordinateur, tsifanya hata zisa. Alhamdulillahi rabbil alamina, ngamfikiri ukaya ho mwishilizano uwo. Wandru wahe le daho, ne madhwamana wahe le daho, he namna rakaya, rikaushinda rebeiliana, he namna ze ndrongoo pvoko ndo zakaya maslaha. Yapvo, pvwatsina uendelea hapvo, tsidjwamba ukaya, e mwanama Félix, ne madhwamana ikao ndo wambala udja pvanu, nimbesheleni marahaba, baishe yo tsi yangu marahaba, sha mimi nde mwinyi le daho, mi nabidi nambe ze ndrongoo he namna lazimu pia. Nimbeshelee marahaba, nibeshelee information marahaba, nibeshelee madhwamana hatru pvoko Kombo na SG wanu haini wakati rika udonana, repartage ze ndrongoo zo dahoni hunu, ngamfikiri ukaya ze ndrongoo izo, ze hidja kazina hufa, mana ngwaona mndru pvoko, ngeye hadhuri wa ze ndrongoo, ye uzidjua, yapvo wandru wao ngudjo kazana, hata wake pvwadzima, hau epole hata le daho lidjuhe, like daho la Ngazidja, like le daho la Ngazidja wandru wado ishiliwa. Yapvo haukaza apvo, baishe ngapvo wandru pvoko kwatsu hudja, sha apvo haini mndru hadja, apvo hadja, e handani, e ankadwa pvili, tsandza ndani wakotsi, randzi, mana mi nde mwinyi. Na humshukuriyani, haini makalima ikao. Na humshukuriyani, haini makalima ikao. Tsiyatekeleza ha udziro mbapvi, hau tsiyatekeleza ha uhevumua, ngamfikiri uka mimi eni yahangu. Ne namna pvoko wandru, kapvana mndru, kapvadja mndru kana roho mbi. Sha mimi ngamfikiri, he tartibu, no mbaliano, ne ze ndrongoo pia ngamfikiri tsisana tsika na mndru wanama, rika u collaborer pvwadzima, na uhadisi, na ulapvizana, na huwana, ze ndrongoo izo pia udjwe ziparisa. Na huwa, no, no, na huwana, ani apvo kasamba huwana tsilo pvondze. Sha si udja uka pvanu, ngudjo zitemwanye, si udjua uhima, ngudjua uhima, tswale koti riwana. Karidjaka uwana, wala karidjaka uwana, karidjaka umana. He, ha ndrongoo zirwadji, mbe hazi, hazi ketsu endelea, ngarifanyilianao, ngaritsatsalianao, we bani hangu, nge bidi. Sha ngamhisi ukaya, we mndru tartibu hanami, ngamshukuriyo, we mndru tartibu hanami, nimwambie ukaya, mdjo mwema, idaho linu laho, ngarohao, sha zeni yangizo pvanu, Mwenyezi Mungu yakusudie khairi, yakusudie la ndrongoo za khairi, yakusudie directeur wahatru khairi, wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullah. Nami ngushiri mdru mwema, ye dhwamana wa ematangazo madaraja Ngazidja ikao utengweni hunu. Eza mbili tsamba nihakikishe ye discours ya directeur kapasha itekeleza pvanu kuhusu mwafikiano wahe le personnel. Nihakikishe uka ze ndrongoo izo, izo ndrongoo za kweli. Sha izo tsi nde zila discours wamba kuhamba no wandru wadjibizane, sha hakana mndru mwema, akawafikiana no wanadamu, akautsiana no wanadamu, wakati akaurakiyo, nene personnel yeka ladhimu yarende le kioni heli ya kidhwamana. Apvo nge kweze ka fundi wangu penda kunu ke ruhusa mdo pare mudir, Udjo rengera kule makati yanu kwezi. Bismillah. Karibu kwezi. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Kwezi, mdji mtukufu, mheshimiwa wakala wahe le taifa la Komori, mwanama député Maulana Mmadi Issiaka. Ye wakala wahe le taifa ukaye député de la nation. Sha sisi wa Bambao ndo ramtsunguwa, rambeha harumwa le taifa. Mwasuli wahe harumwa hafla hama nda yinu, ngenithubutishao na unimakinisha ya ukaya pvo le bavu la Bambao ngilo hodingoni mwa ezi anzima ikao na zinu, na izo anzima ikao bila shaka za kisiasa, za kitaifa, sha holiho ngarihubali Bambao, yapvo ngamdjo hakikisha ya ukaya harumwa le tengwe lahatru linu, ngasi na zuki watru, waziri wahatru, bwana Said Ali Shaihan. Ukaya le tengwe linu, ha représenté wa pvanu, ne mudiru ya pvamisha ezi hazi, ne ze swarafa za mali, harumwa ye wizara yahe mali, mwanama Abdussalam Ali. Pvamwedja yapvo, madhwamana wandru wadji walio harumwa ye tengwe linu, hama nde dhwamana wahe matangazo, ha daraja ya twaifa, directeur wahangu Kombo, kaunge pvanu, na madhwamana mbali na mbali ikao, katsi ndo djini ikao djisitale, mwahandza nivungue mdzima ha mdzima, apvese ngaidjo ukiri, nipvewa hauni diwazi. Yapvo ngamdjo karadhi, nimtukuzeni nyontsi pia, neze daraja zaho dhwamana wahanyu ne kiasi yahazo, niamini ya ukaya omdjo wahanyu pvanu, inu ishara ndjema ya uonesa ye mahaba yahanyu nami, ya ukaya ngamamini ya ukaya mi mdzima mongoni mwa wandru ikao le twaifa la Komori linu, mi ulandza haku. Zadunga yapvo, ngamina furaha, mana haina wakati mndru yahundrana na uaminifu, yarumwa, yapvo lazimu mndru yakene furaha. Hauka pvo yonesa ukaya ye mndru ye muaminifu, nde maana yahundrana ne shwabaha sha ukaya yarumwa. Ngamina furaha hele suala iyo, sha bila shaka, heze dhwamana ikao ngazinindao pvanu, ngamina namba uhara mbapvi, hau ngamina na hamu mbapvi. Mana yo tsi nyangu. Eka e raisi wahe daula, mtukufu mheshimiwa Imam Azali Assoumani. Eka e muhafidhwa wahe lesiwa la Ngazidja Bibi Farwata Siti Muhiddin. Eka ye sirikali ya Komori, ho wasta wahe wizara yahe matangazo yatrendelwa ni Waziri Ahmed Ben Said Jaffar. Wandru wawontsi pia, baada wakubaliana, watsunguwa ile dzina la Ibrahim Ali Said Felix, watsina ka mdzima hamba tsi djao, sha wakati ye mdzima yavumbwa ile dzina, wontsi pia wakubaliana. Yapvo nge lazimu mndru yafanye harara, mndru yafanye uhara, mana pvo ngamina jukumu ndziro inindao, na handani yo kantsi kate twamaa, wandru wenda hinye, wenda igoti, wakubali ya ukaya mndru ya lazimu yatrendele daho ilo ndani. Apvo, ngamtafadhwali, na utsaha eze dua zahanyu, zike ha windji, nishinde nikamilishe eze dhwamana izo, ntsikate twamaa, wandru ikao wakubaliana, ikao yo aghlab, yo tsi kawaida, ya ukaya zimbawa za kisirikali zontsi, wakubaliane usoni mwa suala la mndru mdzima, yarenge ze dhwamana. Sha ngamamini ya ukaya ho upole waho wandru ndjuka udjani wangaliye pvanu, nalo warumishi wahe Radio Ngazidja, ngamamini ya ukaya ngwadjo nisaidia hakuu hakuu, nishinde nitekeleze ze dhwamana izo. Zakado ya raru. Tsidjo mtsahani mwelewe ya ukaya lidaho la ORTN, linu daho lahanyu. Nimbesheleni marahaba, ke namna mwalizingara, labaki hata mpaka ndapvaha yo. Mana, katsina ukamri ya redjei hule, sha ngaridjuwa ukaya umzalihaniho wahe le daho linu, lidja harumwa eze sharia zakaya harumwa yentsi yahatru, radzi umtungiho waho umoja wahe Komoro. Radzi le makati yao, si udjuwa ya ukaya luka harumwa maludja, sha ye maludja yao yontsi pia, yotso isiya harumwa bandari yendza shiwari, ha ukaya le daho libaki. Hata ze sharia zadja nyumeni pvanu, na nde référendum yafanyiwa ye mwezi 30 ya juillet 2018, iyo nde yakahudja ionese eze dhwamana zahe matangazo ya ukaya ngazendao zarendehe dhwamana ikao ngaziswarifulwao ne wizara yahe matangazo ha daraja ya twaifa. Sha pvo, izo nde zaandzihwa za lazimu zike kisharia. Sha ngaridjuwa ukaya ele daho linu lo hambwa radio na televizio ya Ngazidja, hama zambwa pvanu, efasira yapvo, ngilo na ijukumu ya urumishiha randzi ye Ngazidja ikao ndo ya Fumbwani. Sha wadjau, wanama ngamwelewo ukaya harumwa eze swanaa za nyumeni za teknoloji za eneya, zendao mbiyo ne makati, yo ngayidjo katabiri basi, eka mdru amba kaya inu radio na televizio ya Ngazidja. Narikubaliane yaka ilo ndele dzina. Sha hama nde namna nazonesa ye teknoloji, irifarumisha ya ukaya haina radio na haina televizio ilo harumwa arudhi tsoka yontsi, ngazirendehao za ulemengu. Ngazirendehao za ulemengu. Hauka ye teknoloji ngerionesa ukaya opvaha ndrahima pvanu, sha wandru walo harumwa ze ntsa na ntsa zaho ulemengu, ngwaonao ye mahafali yanu. Yapvo ndionesa ukaya, ele dzina la Radio Ngazidja, hau radio na televizio Ngazidja, ilo dzina la bidi libaki harumwa ye makartasi ne ze nyiwengwe, sha harumwa ye hazi, yalazimu rielewane ya ukaya, ngaritsina jukumu ya ufanya hazi ya kiulemengu. Eka nde namna iyo, yapvo ngapvo hazi zindji za ufanya. Nami ngamdjoka ngadjoka no wakati wa uzamba. Sha, ala kulli hali, baada ngapvo tengwe lilo pvanu, ilazimuo wandru wanikane ushahidi. Na ushahidi ndjo tekeleza pvanu wanama, nimwambieni ya ukaya, ye espace yahe matangazo hunu Komori ngiyo. Yapvo haina usiku raha dju. Ngaronao ngapvo radio na télévision, ngapvo ze réseaux sociaux, ikao ngazendjezao. Sha ye musnadi, eka mndru ngwandzo yabaki harumwa le djaufu la muo lahe matangazo. Karibu zaidi. Eka mndru ngwandzo yabaki harumwa le djaufu la muo lahe matangazo, mndru ngwelewa ukaya ye matangazo mkodo, hau ye matangazo ndreda, yahe fasiri ya matangazo, harumwa entsi yahatru, ye plasi ngiyo. Hauka washashi kabisa, ndo wandjia harumwa ye ndreda yahe matangazo ye namna yabidi yatangazihe. Na pvo ye matangazo yedi yabidi yatangazihe tsi namna indji, ndo ukaya ye matangazo yao, yao matangazo yalo harumwa ye wadjibu, yahale amani harumwa yentsi no handani, halafu yasaidie omwendeleo usoni wahe yentsi ha daraja za kiulemengu. Eka ze furswa mbili izo rikubali ridjinika, sisi wandru hazi wahe Radio Ngazidja ne Télévision Ngazidja, ya ukaya omshindzi wahatru nde amani randzi harumwa yentsi yahatru yinu, eza pvili nde maendeleo harumwa yentsi, yapvo ngaridjo utowa eze fikra za ukaya inu radio ya sirikali, hau radio ya opposition, hau radio ya tsi djindori na tsi djindori, hauka ngaridjo rafanye hazi au service yahe peuple ya Komori. Ne peuple ya Komori, wawo wandru wendji, haina mndru ngena fikira yahahe. Na pvo fikira yahe yalo nayo, haina mndru nge lazimu yahundre ye sehemu yahahe, harumwa ye radio ne télévision ya Ngazidja. Eza mwiso, ndjo tekeleza harumwa omunasaba unu, nitsaheni. Wanama, wandzani wangu, kawa ngatoka urumishiha pvanu, mwelewe ukaya ye hazi ndo idjo ulipva mndru. Na iyo, ngamwambioni kirasmi pvanu, ha ushahidi wa wandru pvanu, yo nde falsafa mshindzi, iyo harumwa she shitswa shangu pvanu, ndjo kandza djeni, halo la tabuni hunu, yanyisa. Isa mndru yamba ha lugha ya Kifarantsa, Wabese lidjwele wa ngundro, pour moi, c'est le travail qui paye. Efasira pvo hindri? Efasira pvo, isharifi ha pvanu, dje rifanye hazi, na ye hazi ngiyo, yapvo lazimu ye hazi ifanyishihe. Ye udjo fanye hazi he namna ya lazimu, ha udjo djitoleya yafanye hazi he daraja ya lazimu, yapvo uwo ndo udjo hundrana ne zilipvwa zahe hazi ikao mwezi ufu. Ahandza nike mbenufu. Baishe raha ndjanikwa ye mabuku yahe ORTN. Sha tsambilwa, dja nzi vérifier, ya uka ele daho linu, lilo na wandru wendji. Wo mongoni mwa ze ndrongoo nakauremwa wandru wakandza ndo ntiya uhara, harumwa ele suala lahe radio ne télévision Ngazidja uka, iyo ngiyo na personnel nyindji halisi. Sha upande wahangu, iyo ndiyo mimi na ipositive. Wakati wonesa ukaya, eka ye hazi ngiyo na wandru wendji wadjo ka huifanya pvanu, waifanye ndro, waifanye heli ikofanyiwa, hau riifanye heli ikofanyiwa, yapvo ngamdjo djiferesheya, mana pvo ngamdjo subutu ndenge miadi ya uka e ORTN, ngaidjo kaya mongoni mwa ze radio ne ze télévision idjo ka alama, harumwa yentsi hatru. Swali Abdallah Mwanange pvanu, wo mdzima mongoni mwa wandzani wangu, tsaha nivumbuwe Bernardo, aka wo mze wahangu, hana mndru ya mwona, yo uniona. Sha hangu ndo Swali Abdallah Mwana, mana, ye mdzima mongoni mwa wandru, aux années 1999, na waswili haru, na recrutewa comme journaliste harumwa idaho la Radio Comores, waka wanipvahara ho mwandoni, waka unifundisa ihazi. Bahi mongoni mwa ze ndrongoo yanambia, zabaki hata mpaka ndapvaha, hanambia ka pvanu radio inu nyangu swafu. Hauka haina ndrongoo wazifikiri hwitswani haho, yapvo izo zo possible, zo udjo henda harumwa radio, yo tsi sawa na télévision. Haina ndrongoo wazifikiri harumwa she itswa shaho, yapvo izo zo udjo fanyishiha harumwa radio. Isho nde shatsongeza mimi na positive ya uka eka wandru ngwao wendji, yapvo efasiri yapvo ze fikira ngizo zindji, yapvo efasiri yapvo ye hazi ngaidjo ka indji. Mana tsizonesa pvanu, ya uka ze sehemu pia zahe Komori, haina wandru nge lazimuo wahundre e sehemu yahawo harumwa e radio ne télévision ya Ngazidja inu samahani. Ngamwelewa ya ukaya baisha mwamba wandru wendji, sha ngamwelewa ya ukaya ngaridjo kana ye wajibu, na izo ngazidjo udjiri, ngaridjo kana ye wajibu ya utsaha wandru opvondze tsena, ridje riumbisane. Tsi wandru wadjo ka urecrutewa, wadja ka wandru wa radio Ngazidja, télévision Ngazidja, izo ngazidjo ndo udja, he namna izo ngazidjo ka hendeleya, sha ngasina ye wajibu ya urenga nyidjizi zindrwadji zilio opvondze, wadje pvanu, wadje waonese ze nyidjizi zahawo izo tsena, harumwa e radio ne télévision ya Ngazidja, ni ili pvatsike mwanya, na iyo nde anzima yahangu, ili pvatsike mwanya, wamba ukaya lera fulani hata lera fulani kapvatsi ndrongoo za misha. Ili ka ngatsoka harumwa e wajibu yo tsena, ili pvanu mwelewe, ya uka eka ze nyidjizi izo za nguo pvondze zidja pvanu, mtsitsofikiri ka wandru wadja mrenge ni place, wa wandru wadjo watekeleza ni ze nyidjizi zahawo, waredjei harumwa ze hazi kawaida zahawo, ni radio ne télévision, ibaki radio na télévision ya Musna. Ha mwiso, ngamdjo mshukuriyani, ni namna ikao mulahiki pvo na dja pvanu, ye nikao twamaa ya ukaya omwendeleo usoni wahatru ngaridjo shinda rifungatsane, omwendeleo usoni wahatru ngaridjo hanisa ze fikira, omwendeleo usoni wahatru ngarina hurenda raha ratsu hadisi rakubaliana. Mwana makapashia hazonesa pvanu ya ukaya yeye haswa ye technicien, aka harumwa e mazuma, apvo mbapvi yo hanshindi, sha ngamwamini ya ukaya mimi pvangu, pvatsina udjifahari, uka wandru wao, mi tsi ndo djifahari, sha ngamdjo kaya ika nde kalamu yahe matangazo, mi ndo pvwadzima ritsanganyihe, riyafanye, riyandzihe, e namna ya lazimu sontsi. Iyo tsena, ngamdjo tia embapvi ntiti nidjuwao, harumwa e matangazo, ndje nitsanganye ne ze nyidjuzi djome zaho wandru walo pvanu niwadjuwao, ikao baadhwi yahawo wo wandzani wangu, yapvo hamono katiba usu Ahmed Bakar, sha pvo ngana wendji, na wendji, na wendji, na wendji, ikao wo dahoni hunu, tsika tsone mwana Abdourazak pvanu, wa wandru dahoni hunu, walawa warudishe hawo pvondze, Ahmed Bakar nge pvanu, na wasalo iho, ndizo na wavumu na usiku pvanu, mtsutsa nifanye détail, sha ngasina wo muhimu ya ukaya ridjifungatsa. Yapvo ngamshukuriyo, he namna mwamrenga, Ngamshukuriyo wanasho hangu, wadja pvanu, watrelelwa ni Haniha Haji. Ngawe usoni mwangu ngena mafuvu mendji, hauka bavuni hauka ye mwanamshe hangu wa djamu, sha yeye, ye lieutenant wa siasa, eka de CRC, ngasi Ikoni, sha tsena ngaridjuwao yaukaya tsi nyakati za mwiso zinu, alisonesa nyidjizi zindrwadji, haukaya hatrendeya udzima wa wandru washe wa Ikoni, ili ribasa uwo mdji nele bavu, uka hadje pvanu, yo sawa na député wadja pvanu, zo ndrongoo kao zihakikisha yaukaya ngamina mahaba, ya munga wa mwanamshe wangu Swafia, ya mazimidji wangu walo pvanu, ngapvo première dame wa hangu nge pvanu. Mama Mulay El Mubarak, yapvo nyontsi pia, sha pvo ngamina mention spéciale, kauyo ngamhatsizo wanduzangu wa ORTC, hauka ngwao pvanu, Ben Abdou tsoyi pvanu, bayi shende harumwa nyivumzi, sheka mraba Ben Abdou, hauhamba ORTC, Swada Abdallah Mwana nge pvanu, mwanamshe hangu mwandzani wangu Fatima Hamada nge pvanu, Mkababo nge pvanu, Ali Maulida nge pvanu, ngwao tengwe ntiti pvanu, kawa katsina haja niwavumbuwe, Abdou Nourou tsoyi pvanu. Eka mwaono wadja wendji pvanu, yo ishara ndjema yaonesa kaye maha mine nayipvitsa harumwa le daho la ORTC, tsienshi harumwa amani na uwandzani, isho nde shatsongeza wadja pvanu, ili wadje wahakikishe yaukaya mimi nde mwananyao, walibaliyao udja harumwa le daho linu, sha tsena wadjuwe yauka ORTC, lale le daho la hangu, suku ze dhwamana zahangu zidjo redjeyi hunu, yaromba Mwenyezi Mungu rihe hadjuru hana pvanu, sha ika itsoka nde heli iyo, ngadjo redjeyi harumwa le daho ilo tsena, na wata mpaka na pvanu, na mkubali ze tosa za hishima zahangu, ngamomba Mwenyezi Mungu unisaidiye, ngamomba Mwenyezi Mungu rishindane sha mashindano yendza faida, ngamomba Mwenyezi Mungu watsike ukalizi, watsike clan, mana za makazi ndo ngizo, kapvatsi clan randzi leo, ye clan ngiyo ndzima, ye clan ya directeur Félix. Wassalamu alaikum. Aridja somkotsi, atotsa samaha, madame.